Bidya Sing Engleng zindabad. Mudiram Lekthe zindabad. মাত্ৰ মই প্ৰশ্ন কৰিম, আপোনালোকে অৰুণোদয় লাগিব নে নালাগে? না এইবছৰ হ'লে হ'ব নেকি? নেক্সট ইয়াৰ লাগিব নে নালাগে? যে ক'বলৈ গ'লে যিমান দিন থাকে, ইমান দিনলৈকে অৰুণোদয় পাব লাগে, হয় নে নহয়? হা? ৰেচন কাৰ্ড, আয়ুষ্মান ভাৰত পাব লাগে নে নালাগে? লাগে। আৰু আপোনালোকৰ PM কিষাণ কি, PMGY না ঘৰ যে? হা? PMGY, PMKY। ঘৰ যিবিলাক পাইছে, পাইছে, নোপোৱাবিলাকৰ কাৰণে লাগিব নে নালাগে? ময়ো কম লাগিব। লাগিব যদি কি কৰিব লাগে গম পাইছে? তাত কেইটামান মন্ত্ৰ আছে, কেইটামান যাদু আছে, তাত কেইটামান ফৰ্মুলা আছে। কি কয় তেৰাং ডাঙৰীয়া? হা? তাৰ সেইটো আহিবলগীয়া 26 নিৰ্বাচন, সেইটো হৈছে deadline. Pu a-polling anat abangke mai meeting lo pulo tangte, mai meeting along ke pina nangchetong, nangcherap, nangchetongdun do. Sita mo apor lo pulo tangte, kemanghudun lapuson do titi. Jate kevangji arni abang laso abang avedet nangji. Pu laso kematha pensi, puthot ladak pensi Langpher Shakti Kendro amei kechengpon abangke dak nangtum akengri pensi nelitum pini pen pangchengponlo. Longkre isi a-Shakti Kendro do. Longkre isi a-Shakti Kendro angbong pen kechengsi kebipon abangke dak ilitum Tanpili Thepi henlo, labang henlo ning arong abangke. Lapen ke kebi baprak dia labang ning arong lo. Lapen ke ining ke-oi dam abangke lalo, jate mo kevangji arni abangke ilitum soisai laili nanglo. Lalo alam abangke ning chibino. Lasi neli kechengsi abangke attendance enji. Kechengsi nelitum arong Monsing Lekthe arong pen pini bang kono. Ne kehang abang ta la bang eteng pola pupe hadi. Gari hor ma limit laso atengsi nangdun chot. Sita laso angbong pen ta aphai abang lang nangkokpo. Monsing Lekthe arong thurthak bang kono. Monsing Lekthe arong. Thurthak, thurthak exercise lo. Mo pen ning niong lo nanglitum tadi. Monsing Lekthe arong. To. Oh, to ingni no. Lapen ke ako vangthupo Ramsing Terang arong. Ramsing Terang arong. Ramsing Terang arong banghini. Banghini me? Age pinso ta, oho puta banghini do. Pinu dolo, ni dolo, puni dolo, bangpho. Age ho Dewan dolo. Dewan aphan hisap ena kogi ingke pu dolang ma. Pu avelo. Oh, masap solo dak aphan. Itum chingvai nangkokpo. Ingni lo. Lapen ke Langtuk Terang arong. Langtuk Terang. Arni, mane order ateng pen pini dak Shakti Kendro meeting lo. Dak Shakti Kendro meeting mane, o, isi a-Shakti Kendro meeting along, acha, along abangke pasta booth committee, polling station pasta do. Laso angbong si bang pen lo non dak more than, mane bang 500 ta sose. Lapen dak vanglo, dak nelitum chethan, chemunglo. Je Ayushman Bharat komat long ma longle ma, lapen Orunodoi komat long ma longle ma, lapen ke ako PMAY komat long ma longle ma, lapen ke ako Lakhpati Baideo, lahai ta long ma longle ma, Moina Nijut Asoni, lahai ma long ma longle ma, Tepen tovar lahai ta long ma longle konat lut dolang ma, laso abangke nelitum dak chingvailo. Lasi dak ke complain abang ave, prai kelong si do. Lapen ako tovar abangke la non aphong Autonomous Council a period 2 bosor, 2.5 bosor dolang, lapen de sok kadokave atovar ta long-eji pusi nelitum chethanlo. Eben Assam Sorkar akehai Doctor Himanta Biswa Sarma Chief Minister, ladak Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang CM, eben Team Karbi Anglong. Dak kadokave, eben dak local MDC Madhuram Lekthe ta dak Langpher ahomosi keklem kedam mesen pusi kadokave ta pu apot kevangji adin ta sa kadokave cheraplo pulote ilitum reng-et si dopo. Mane kechisi ke lake dolo lake, ave ke punolo kumari, ahoklo dolo lake. Mane nangsi kavedepo. Lake chesik vetlo, opposition aphan ke papa rempo. Lapu-an ke chesik ke. Remji kali, 100% kehai ta doji. Mass joining program, akehai Doctor Tuliram hodai, ba Team Karbi Anglong, EM, MLA atum hodai damlo, nangtum theklong ke. Jangte joining angselo, abostu abangke. Ansi, J.I. Kathar atum, ha Diphu Govt High School along session do ta, 2000 anta plengple. Hala dak ke long phli, che long thong ke a district committee lo, a meeting do ke. East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao lapu-an. Chelangpet ta lapu-an avedet ke. Laso ateng te chinidun nangpo abostu abangke. Bendra atum ta laso atengsi chingbedunpo. Tangte labangso kendro along pini upila sar thekpolo, haiponji pulo. Haiponpo lake. Haiponpiklo, 100% lo. Hiji aproshno kali. Ani monit atum aning along patheklongpo. Nanglitum ta nangning along dolo mane. Sir, lapusonsi mane kedamtang. Halatum abangke avelo. Mane zero angsepo. Lasi hala Boy High School aphi along ke ko 20 lakh te, 20,000 amonit che chonghi puta avedetlo mane. Out of 20 man matro 2000 abang ta 1100, 1500 an vet. Lapulo pulote alangtum abangke avedetlo. Muthe opposition itum ta dorkar pusi halatum abang ta nangpadunne. Without opposition, la ruling atum ta mane ke ko kam keklem kedam ta chiri jai. Apot padun nang, silik silak ke padun nang. Aje haka opposition. Halatum ta la mele pupe pulote kopisi kedolang mati. Asa abangke dopo lake. Asa abang laso alam abangke nangningjedun thek nangpo latum ta. Pupe te opposition nangpo. Ako phek pu ta netum abangke amonit ke paklang ta. Alangtum ke phek puno la tinta district pen procession amonit ra bidal ke. It is the proman, it is the proof, lahano. Ta longledet apot le hop ta doji, kalite kethan chokche ta doji, a leader atum ta me kethan ta kethan phru abang ta dokok ta hai. Laso abangsi non netum angbong chingvai thanbom. Rectification dobomlo. Epen non chekroilo, chibujilo. Je konatsi kechok kechokche ma. Laheno. Aphan pachini lalo, alam abangke longle alam abangke anuttin sitame ladak kemanghu nangji alam abangke. Sir, tangte non la ahut abangke sonni a-issue do. Eson abangke mispropaganda, APHLC atum, khei sentiment pen, pen ke dhormo alam pen, alanglitum arong arong damlo, lapen ke Karbi arong si chorkli chopijo arong lo pulo tangte, je jitu UCC, Uniform Civil Code, laso amen pensi pilo alanglitum abangke mispropaganda kori damlo. Karbi atum ta non koyongsi MP election Karbi Anglong pahaidet pen government nangcharidetlo pulo tangte itum Karbi akhei atum ta emethang apindeng ari, epindeng sumpot lapen ke emethang ajutang ta virdetpo. Pu laso arong arong along kedam lahai mispropaganda kakori dam, kachobai dam pen ajoine ke rong asor ma rong asor atum ke latum abangke sidha sidhi mati di. Jadi latum abang ahok putinlo, laso pen ta isi do. Anke khei sentiment la hemprek ajoine. Alanglitum hemprek kehang alam abangke alangtum eta chinilo. Kodaksi hemprek kehang damdam abangke. Lasi lahai penlo. Lapen ke kedamtang ako isi abangke lalo. Congress atum alanglitum a-candidate aning kechethe ave, halaso ahut dokok ajoine si Congress a-voters abangsi APHLC along edunde. Ta non abangke alanglitum kopilo pita Congress abang kaprek do, APHLC ta kaprek do. Lasi ladak non phoi chu remet pule keremetji kali, non ke chehai thuetji. Lapen ke along tin a-polling tin tame je APHLC pen CO pen amethang aning hang pen nangchejoin dunlo. Aloko alanglitum methang si direct direct party along vanglo, pen CM sir aphan direct chingki dam pen party along direct chevanglo, amatsi nelitum ke non kedamtang kedamtanglo, chevangji arni abangke nanglitum BJP alongsi nangcherap dunpo, ba aning hang pen nangjoin dunlo. Si penang an nangjoin dunlo, itum dak Langpher along tame prai 1500 sose APHLC lo Congress lo kadokave nangjoin dun dolo. Lasi kerem detji, lo kerem ta do-i. Alanglitum halaso abangke Congress atum abangke ko-anlo pu ta kompikpik, ekdom single digit si ke-ong. Amatsi laso Congress atum a-vote abang APHLC along edundetlo, lasi CC a-polling along dolo he, kesoma along abangke do ta dolo he, lapen ke maximum abangke mane sap sap pensi kerem chot. Lapen ke dak Langpher along ke BJP chu kedamtang MP election ta highest itum dak, itum longponlo. MAC election ahut pen te anpar ake-ong abangke MP election ahut si ke-ong la. Sir, mo pen M. Kisuman dokok tahai he, keklem atum ta bang ta yan non juana lo chepaduk lahai alam pen. Lapen ke ako eson abang ke rong asor atum ta non ke aphrang la Congress government kechari ahut asor mane third person kelutdunji lapuson adim ave. Non la BJP government along ke. Nang hemso atangka le nangle punon direct beneficiary. Nang Orunodoi le nangle ta direct beneficiary. Lapen asontin a-scheme la beneficiary scheme nangle pusita lake direct online pen nangsi. Si ladak ke mane party akam keklemdun atum si kecho-endundet, kechohangdundet, lapuson abang polling wise along ke lason ke ave. Oh, te bang aning rengme rengno pine jongsi kecherapdun aning hang do hala kaprek. Sita lason ke direct un-e ako en ta un-e. Lapen ke mai meeting kedo ahut ko-an ma kaparjuni halaso parjudamde pen aning goi do je BJP along amei kedun kangtung atum do mati. Ke laso kedun longle kepachinidamde, kaparjudamde ajoine pamuhet ta neli arjulo. Cholo, nanglitum a-polling along ke ko-an ma vangni komche. Lo nanglitum khobor long-ede. Si laso ajoine pensi alanglitum dak a-leaders atum aphan, kisuman a-leaders atum aphan ke aning chepoi chepat lang lo lo kaprek than ka. Sir, last question lo. Pen already CM sir instruction pilo. Council pen instruction pilo. Sita ladak category wise do. Non jasemet kepipon ke lake, la jitu irrigation alongle along. Irrigation alongle along abang ke pilo puita la dhormiyo onusthan adiman, itu mondir punon, church punoi, masjid. Ma hala masjid punoi, lahai jo an sok notice pilaplo. Lapen ke as a whole, non notice ta pibomlo nanglitum aro aphan aru tame. Nang si lahai alam ke itum chethan are di hormu ta kali. Itum ke kecho chonghu thekthe. Mane thengthe hala jamir kangbop, son sikai maing bop la. Hala kikobo opposition atum ta akimi keklem longlo pulo tangte dodun joi nangpo. Ne choningri abang ke. Khei apharman keklem jongsi thekdun longlo pulo tangte dodun joi nangpo. Non abang ke alanglitum si klem aklem klem ap ta arju ta pare, pachethan ta pare. Amatsi ke hala atum along ta ano lerok ti. Lahenlo kechokche abang ke. Lasi non neli nanglitum aphan media thengno ke neli nangthandak thilo. Itum apor si nangtum, nanglitum kadokave theklongji, ate nanglitum methang methang mane sepo, mo apor si thanpo. Nangtum theklong apilo pute kalang ma. Lanchot.